wodi beno moske sivarika alirida yogochia kuboterana amonit sector amne chiremo yokone kinga obereka gukinia wodi yebeno okwana ritkori alero chingaki akora omorobelio o public participation asensemejo nigabereka gotamna nigara chie kuboterana amona minyikura se wodi yu elikone kinga amagendero abereka gukirana natukumanyigwa numurikito Daniel Untiri asomorobelio bogosangirira ibirengereryo oyomanyikanite muno buna public participation ase wodi beno yoragwa no mu MCA we wodi yo muske Steve Arika mwegorero nigo bareta bobwatani kurwa sector aho igatia abo bwatani bamangana y'uburimi abo wakilishi kura service y'umubunge webunge ya Nyaribari Chache muske Zairi Janda abagayani muno bomanyikanite buna mediators abana boda abanyegitari ababwatani kurwase sector ya community health promoters abanyakomite kurwase dispensary yebeno walia baligetikero kyobo MCA ase wodi yo igati yebwatani banda bange abwaso bwamo baikaransa haso kuligirya unabarasuke wodi yebeno bosyo mwego iga ni okoreka sensemo yebeno nichinga kicho muskarika otebuna oyiga n'umucyakano tu bw'amagendero abantu babwata magani yabo aho munyagitari gateta mane bunyagitari monto boda gateta mangana boda omulemi gateta mane yobolemi aikyato bwatu akabo busabo bolemi go amagendero gakogenda kera interest ye group buna yaren omenta buna nigara chikubukia bikaro bingabune bigam na mono omwaka utarayera bwegobosyo bwetaro yomurayi bikyama gya ODM muskere Odinga asorogongo rogusi omwelio bumutinyo gocha kera sector ya ibeno na office yomo jumbe ne ronja wakirishwa kororanga ina kitogo kora ibeno yeitegendere nande na kitokwaligania omogeni yuanchire gocha gutokwania ase ewodi yebeno egereri tukuria Thanksgiving tosereke amuna gochenga egetambo kirekiga ne gokiago kigati yebubwatani abo baikire nasi gikarikiga nechinga kigati abo basanga negetaseni kyagetembe batayabuna ikigange chikokonya kwegendereria njiri gonga tengo moshimwe wito Steve Arika ndiyamona asinge chomorobwe okurangira stakeholders yabara yawo asinge nchukubwatana magendro ibeno ward morobyo na kumusaba abakanyogandira butambe kyarenere nchira emiremera abaga okoreka aribwe katakanya kora wetani abande kabaroro bakobwatirana igo nkumenya turamangana amange yamagendera ukira umuntu ukwana ibirengeri byaye egekogera tukire igo ebinde bingana bakonyora ntumanyetie ebinde bikwamete ase ward twabere no mogoko asa mangana twanyareko tugufundishwa sisi kama viongozi na kituranyareko batokogendera ibene ward yeito erinde abantu baitu banyareko bakonyora benefits kuru ase amagenderaya meeting ejitogenderete konyora meeting binechiga ibene yoito nigera mese mpaka batari baranyareko babagutara kuchokorora amagenderare imiya ibene ward nkuru batereka seni kyagetembe kuraiga ibeno imebonge ya Nyaribari Chache ase county ya Kisii litrane nguruku Daniel Untiri Yamama sana murikito Daniel Untiri noraboto ruwasenchira yobo ikirano